14 Nabi Yusuf wafeuet. Óh ka han lé tuan putroe, ureuëng nanggroe that weueh até, hasid Meusé pih susah that, yoh nyan leugat sakét Nabi, yoh nyan sakét Nabiullah, até susah hana sakri. Hingga teuma sakét payah, meunan kisah dalam rawi. Bak masa nyan nyang mulia neuhôi sigra Bani Israel, troh lé teuka 80 droe ureuëng lakoe, wahé akhi, laén nibak ureuëng binoe ban sinaroe troh bak Nabi. Bandum keunan ka meuhimpon keurabat ngon karong wali. Óh ka habéh keunan bandum nyang kawöm Bani Israel, bak masa nyan nyang mulia, laju sigra wasiet neubi, wahé kawöm dum sinaroe, ulôn teunyoe rab troh janji, rab troh tanggoh ajai sampoe jinoe lôn woe ubak Rabbi. Ulôn wasiet ubak gata, deungoe beurata beurangkari, beutapatéh bandum gata, lagée nyang ka wasiet abi, ban nyang wasiet Nabi Yakub, beutaturot bék meu-ungki, peumaté droe bak Islam, agama nyang sangat suci. Bék taseumah seulaén Tuhan, meulaénkan seumah Rabbi nyang peujeuet sigala alam, jén ngon insan, langét bumi, nyan taseumah bandum gata, bék meutuka laén lagi. Deungoe wasiet nyang mulia, yoh nyan rata mo meu-i-i. Bandum kawöm ka abéh mo, hana bagoe reuloh até, ya Nabi Allah, pakri kamoe soe peurunoe gata han lé, bukon susah dum na hamba, óh geukata Aziz Meusé, soe lom jinoe suroh teugah, ya Nabi Allah, gata tan lé. Teuma seuôt nyang mulia, bék lé gata susah até, meungka troh hak nibak Tuhan, beurangkajan wajéb maté. Peuteutab droe bak Islam, bandum sinan bék ubah lé, lagi akan keunoe teuka sidroe hamba itam nahi. Sangat itam miseue baja nibak bansa biek Kubeuti, peuraya droe ubak gata, han jithée na beurangkari, jihnyan teuma jeuet keu raja, that ceulaka hana sakri, jipeugah droe jihnyan Tuhan, hana lawan jeuhet bagi. Ka jidawa droe jih Tuhan, kafé jahannam sitré Rabbi, yue seumah droe nibak ureuëng meunan jikheun dum barang ri, jipeutalo bandum ureuëng, jipoh kawöm Bani Israel, jikoh takue aneuëk agam, hana lawan that beurani. Aneuëk inong jipeu-udeb nyang meunan treb teuma teujadi, treb jih raja nanggroe Meusé, teuma lahé sidroe nabi, lahé teuma Nabi Musa nibak bansa Bani Israel, keuturonan Nabi Yakub, nyan kheueh aneuëk cucoe Lawi. Nabi Musa aneuëk Imran, raya panyang hana sakri, bulée dada sangat hitam, lagi sangat gagah beurani. Nyan nyang peuglah teuma gata nibak raja biek Kubeuti, nyan kheueh nyang poh teuma raja nyang cilaka hana sakri. Bak masa nyan bandum gata lam bahgia Tuhan neubri, deungoe wasiet nyang mulia, rhot ié mata Bani Israel, ilée limpah troh u dada, bandum rata mo meu-i-i, cok lé Daud ngon keureutah surat pantaih wasiet Nabi. Óh lheueh habéh dum geusurat, tanyong leugat lom bak Nabi, "Ya Nabi Allah, peue keuh tanda pajan masa troh Kubeuti, pajan keunoe troh jiteuka si ceulaka itam nahi?" Hai cit meusé deungoe meunan, neumoe yoh nyan that weueh até. Yoh nyan neumoe nyang mulia, lakée doá keu Bani Israel, seureuta neujok saboh tanda. Manok teuma saboh neubri, neubri saboh manok agam, peugah rijang lom lé Nabi, óh jikeuuek manok agam, keubajikan Tuhan neubri. Meunyoe mantong manok kuuek, tanda goh troh biek kubeuti. Meunyoe manok ka jipiôh, tanda troh lé si itam nahi, nyan keuh masa susah raya bandum gata hai Bani Israel, treb meunan nyang lam sukaran, teuma datang sidroe nabi, jikeuuek lom manok agam, keubajikan lom Tuhan bri, nyan keuh masa lahé Musa, peugah gata nibak kubeuti, nyan keuh nyang poh si ceulaka, that peurkasa hana sakri, bak masa nyan bandum gata lam bahgia Tuhan neubri.